Bueno, mi gente, tenemos este caso de un cliente el cual menciona que tiene ruidos extraños en el tren delantero. Él indica que hace unos meses en otro lugar le hicieron servicio, entre eso le reemplazaron el lápiz de la barra estabilizadora. Sin embargo, como vemos acá, el lápiz está totalmente flojo. Y este suele suceder porque cuando montan un lápiz nuevo, normalmente ajustan las tuercas que está por el lado de adelante sin sujetar la tuerca que está por el lado de atrás, que es la tuerca base. El deber ser es que deben sujetar la tuerca base con una llave y apretar el lápiz de la barra estabilizadora de manera entonces que no se aflojen con las vibraciones. Deben estar muy pendientes de esto, mi gente, porque es una muy mala práctica en la parte de la barra estabilizadora.